Mabedi wa tshebeletso ya Lesedi FM dumela hle ke boela ke o dumedisa bosiung bona bo kgethuweng ke Modimo. Nna ka lebitso ke Tsholo Leokaoke. Tshebeletso ke Lesedi FM lenaneo le re kenang ho lona ke la Thoriso. Nalo ena re qala mona re lo isia hona teng ho reng ya 12. Re ke re bue le wena pele o qala letsatsi la Manta pele o qala beke. Dumela hle. Ke ipotsa fela hore na ebe Modimo ntse a etsang bophelong ba hao bosiung bona. Kapa matsatsing ana kapa tshiung ena. Dumela hle momamedi, dumela hle. Jwalo ka mehla le matsatsi ke utlwa ke thabile haholo ha ke boetse ke teana le wena bosiung bona. Ke leboha lereko le mohau. Ha ele mona ntse a mpaballetse bophelo bo sa le teng moya o sa le teng nameng. Wane ka nnete nkeke ka ithorisa ka re ke nna enwa ke a phela ne le reng. Nkeke ka iketsa sakga e ithorisang empa e sa tshwara ke letsoho re tle sakge. Tlhompho yohle e lebiswa ho yena ya yentseng mahodimo le lefatshe. Re phela ka yena, re ntse re hema ka yena. Dumela hle. Momamedi taba eo ke yang ho yona e bukeng ya Matheu. Kgaolo ke ya 11. Temana ke ya 28. Matheu kgaolo ke ya 11, temana yona ke ya 28. Sehloho sa ditaba se re Jesu o bitsa ba kgathetseng. Jesu o bitsa ba kgathetseng. E re tlong ho nna. Ke kopa utlwisise taba ena hle momamedi hore ha e re tlo ho sebuhudi, tlo ho motikoni, ha e re tlo ho moapostola, ha e re tlo ho moefangeli, tlo ho moruti, tlo ho moboledi, e re tlo ho nna. Mona o bitswa ke morena Jesu o re tlo ho nna. Lona bohle ba kgathetseng. Ha we sheba re tlo ho nna. Ebe otla letshwao la felwane hona o bolela re morena Jesu ha so qete o bea taba. O batla ho bea dintlha hantle hore o hlakele hore na o re. Ha qeta re tlong ho nna. O re lona bohle ba kgathetseng. Ho na le felwane hape. Hona le taba e nngwe hape a batlang ho itlisa tabeng ena. Hore lona bohle ba kgathetseng ba imelwang
Ho mamedi mona ho batla batho ba kgathetseng le ba imelwang fela. Haeba ha wa kgathala ngwaneso, haeba ha wa imelwa, ena taba ha yo ame. Haeba o ntso kgona ho iketsetsa dintho mono, iketsetsa maleba-leba ka tsela tsa hao. Morena Jesu batla batho ba kgathetseng ba imelwang. Ka nna ba ha o kgone ho robala bosiu, re ke o jwetse ho touta hono, ho bua hono ka pelo nako e telele, o tlo kgathala ngwaneso, o tlo imelwa. Wa balabala, wa touta, o bua ka pelo, o tsamaya o bua o le mong, o tlo kgathala ngwaneso, o tlo imelwa. O mamedi haeba o kgathetse hle, na ke tsebe hore na o kgathaditswe ke eng, o imetswe ke eng. O keke wa tsamaya tselena ya bophelo hantle ha o kgathetse ebile o imetswe. Ha o kgathetse o imetswe o hloka thuso. Morena wa marena re tlo ho nna, wena ya kgathetseng ya imetsweng. Ho na le lebaka hore baneng ha morena Jesu a re o tle ho yena, ore o tle ho yena hobane ha o so le teng ho yena a ke a lo jwetsa batho hore na o no na le bothata bofeng, o do imetswe keng. E ba taba ya hae le wena fela. Tlong ho nna lona bohle ba kgathetseng le ba imelwang. Tlo ho ye o tle o le jwalo fe, o imetswe ngwaneso, o batla o imolla, o kgathetse, o batla ho fa matla matjha. Tlo ho yena. Lesedi FM, ke molelo. Mabedi buka ena ya Matheu mona kgaolong ya 11 temaneng ena 20 ha e tswela pele e re, inkeleng joko ya ka le ithute ho nna. Ho mabeding ka joko ya morena Jesu mme o ithute ho yena, hore hobane ke mosa le pelo nolo, mme le tla fumanela meya ya lona phomolo. Hobane joko ya ka e tjhatsi le phahlo ya ka ha ena boima. Nkang joko ya ka, ithuteng ho nna. Joko ya ka e tjhatsi le phahlo ya ka ha ena boima. O mamedi haeba o batla o tlosa boima bo mahetleng a hao, boima bo pelong ya hao, bo maikutlong a hao, tlo ho morena Jesu hle. Yena o re o tla o imolla, ha qeta o tla o fa joko ya hae e tjhatsi
India. In the Commonwealth is holding a dare. Re fumana ditaba ho yena tse re ho be le lori momamedi e mona ngotseng breakdown e mona e latang dikoloi tse shweleng tse seng di sa kgone ho tsamaya. Ha ngata koloi tseno ha di fihla koloing e meng e sa kgoneng ho tsamaya. Potso e ba teng mono hore na wa dumela hore koloi ena e jare koloi ya hao na? Ho ba le tumellano. Ha tumellano e le siyo e keke ya etsa mosebetsi wa ho jara koloi ya hao e robeileng. Ha o ka dumela wa re jara koloi ena ya ka, palamisa koloi ena ya ka e robeileng, o tla tswela pele ka mosebetsi wa hae motho eo. Baneng ha ke bua mantswe yana a hore ho a dumellanwa. Ka ba ka hopola buka ya Baroma kgaolo ke ya 10 temana ke ya 10. E seng empere ya ho yona hle momamedi. Ke se ke lo ho yona Baroma kgaolo ke ya 10 temana ke ya 10. Hobane motho o dumela ka pelo hore a bewe ya lokileng, mme o bolela ka molomo hore a bolokehe. He momamedi o tlameha o dumela hore o thuse. Ha o sa dumele ha o dumele, mme ebile morena Jesu a keke a o hatella hore o tlo o dumele sena se o batlang ho etsa sona. Motho o dumela ka pelo hore a behwe ya lokileng, ke o bolela ka molomo hore a tle a bolokehe. Ha le se le dumellana, ke ka ho morena Jesu a re ntlong ho nna. E ntse ke bona hore o kgathetse o imetse, tlo ho nna ke tle ke o thuse. Ha re dumellane hore ke o thuse. Dumela ka pelo, bua ka molomo. Ha o entse jwalo o tla thuswa. Morena Jesu o bitsa batho ba kgathetseng. Ha o kgathetse o tla o fa matla. O tla bua mantswe a hlaelang bukeng ya Filipi kgaolo ke ya 4 temana ke ya 13 a reng nka etsa tsohle ka Kriste ya mpha matla. Nka etsa tsohle ka Kriste ya mpha matla. Tlo ho yena o imulle, a o kgatholle. Ha qeta o tla o fa joko ya hae, bane joko ya hae yona e bobebe, e tjhatsi. Jesu o bitsa ba kgathetseng. Oro joko ya hae e tjhatsi, mme le phahlo ya hae ha ena boima. Momamedi morena Jesu a batle motho ya tsamayang ka boima, ya imetsweng.
o re ithute ho yena. Wa bona ha o so tlile ho yena, ho na le dintho tse ngata tse o tlong ho ithuta tsona ho yena mona. Tla ithuta dintho tse ngata. Mme moya wa hao wa lokoloha, wa imoloha, wa khothala. Mme o ka jwetsa le motho ra tseba keng, nna ke lokile. Nna ke lokisitswe mona. Ne ke imetswe. Ha o sa le boima hona jwale. Ke fumane tharollo. Ke fumane phunyelletso. Ka lebaka fela la ho tla ho yena. Ho na le Morena Jesu a ileng a etela bana ba motho. Ya re ha fihla mono ye mong ya ba o tshwarana le mosebetsi wa sebetsa. Ye mong a dula maotong a hae. Ya ba motho o busy ka kitchening, o busy ka di recipe. Ye mong a dula maotong a hae, a fumana ditaba. Ngwana ba tswa ka kitchening a tla ka mona a Morena Jesu. Kore ha o sa re le ngwaneso a tlo nthusa ena o dutse mona nna ke tshwere ka thata. Morena Jesu re na le ikgathaletsang ka tse ngata. Wa bona ha o batla ho nyoloha bophelong, o batla ho nyollwa ke Morena Jesu. Babadi ba Bebele ba re dula maotong a hae. Ha o tloa mono o tlo nyoloha. Ho a dulwa maotong a Morena Jesu. Tlohella ntho tse ngata, mme ha o qeta o tla bua mantswe ana. It is well with my soul. Morwalo ono o ise o Morena Jesu. Boima bo, mokgathala o. It is well with my soul. Yena ke teboho. Yena o fa khotso. 086 000 3084. A kompete manena yo e ratang hle mo mamedi. Yena yo e ratang ka pele ha o kaofela. Re batla ho utlwa hore na. Yena o ikgothatsa ka lengolo le feng. Hallelujah. Re a leboha teboho. It is well with my soul. Modimo ha be motho fela sebakeng. Ha o be sebakeng se fosahetseng ka nako e fosahetseng. O be a mono ka nako e nepaetseng sebakeng se nepaetseng. O lokisa dintho tse song ho lokiswa. Ya tseba ngolo lena ke ile ka lebala ne ke le kae na ne ke le sa Solberg. Ke tshaketse moruti skate. Aba ke bala ngolo le. A le rata ka pelo ya ka o fela moruti skate. Ya tseba ha batle letho ka Tite chapter 1 verse number 5. Ya ngata ke bua ammametse wa ba sa ngola molaetsa. Ke la ka le. Mfundisi. Taba eo ke o sileng kreta ka lebaka la yona ke hore o qetelle ho lokisa tse song ho lokiswa. Mosebetsi o sala mongata ba tlhanka ba morena. Mara ke majalefa a Morena Calvary. Butla pele ska ba ntatela ngwane se ke tla ho wena. Mabedi ne le pina eno renga Calvary yona ine binwa ke majalefa a Morena.
mene metsotso mabedi re a horeng ya leshomele metsemmedi ya o kitsa ke tswa mona he o tla bona le sibongile nako sentse yo tlile hle mabedi nna le wena se re tla tiana ka moqebelo bekeng e tlang ya ke di 17 ba ke di 16 ba ya ke 16 ke 17 Tsholo 17 papa le ke tlang ka moqebelo it's bosh ya yone linta mabedi hle Modimo a khotso a mpolokelo wena a nketsetse wena hantle ka mohau a o boloke a o fe phunyelletso ke bua bophelo ke bua katleho bophelong ba hao ke bua phodiso baneng ba hao ke bua phodiso mmeleng wa hao Modimo a o fe dikarabo tse sa leng o di batla Modimo ena ya tshepahalang a o thusa a o boloke a o fe le rekula ha ile mohau wa hae tshepa Modimo dula ho Modimo se ke wa sutha lentsweng la hae ba khathetseng ba imetsweng ha batle ho yena ke tswa mona ka pina ya Sifiso Ncwane hey wethembekile baba Modimo ke